Nteto ingi nandi, ta uria nguguteneretie au kabere, Gavana Mutuma M'Ethingia augite ari na mawega kathumba jaria akubanganiria Amiru, akiuga kinya arimi ba miraa bakagunika bukatha kuumania na utongeria bwawe. Niaria nandi arombete mwingi kumugwata mbaru kenda omba kuingia mibango iji. Ni miario iria igiki ni munini wawe Linda Kiome. Undi u atongeria na asiasa mwanya mwanya nibonanitie kuringira Mutuma ndebe kenda omba kujukia giti giki kia ugavana kiri kithurano twitite. No akiaria, mubunge wa Igembe South nameneretie atongeria ba Meru baria bari rutere ruregani na thirikari, akiuga gutikio bomba kuretera Amiru, akiuga we atiumaruka ruterene rwa thirikari. Nicholas Chabari gatumenyithia. Atongoria kathumba ibakinyite ikanicani ya Methodist ya Athiru Ugaiti, bario ngavana wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia wamwe na munini wake Linda Kiome na atongeria mwanya mwanya kinya mubunge wa Igembe South, na ara bauritie antu ibathi na mbere na kugwatira thirikari ino ya Mutuma M'Ethingia na kinya kumigwata mbaru mwanka wa 2027, ara Mutuma nwe augite akathi na mbere na kurutira antu ba Meru ngugi ibwega, na akiuga kinya ari na agwitho nkoroni yake mantuni megie gutethia kimera kia miraa. Weja wa ngavana wakamatwa ni Imenti na Tigania na Igembe miaka 5. Mithika Linturi wakamatwa ni Meru yonthe miaka 5 uri seneta. Kagita gaukinya gaucokia njara. Kinya Igembe riri ekuru bareana. Nandi ndiromba Kiraitu atiri, Kiraitu gwata Mutuma wa M'Ethingia njara ja nthaka yaku. Gavana wetu njara, tumuukirie na tumugariurie arimbi riringo. Baria bangi twabagwatire njara, itwabagitire bakinyire, itugwate uyu mwe njara tukinya ariku? Na Mheshimiwa Gavana Mutuma kuruta ngugi. Bukatetheria Mheshimiwa Gavana Mutuma. Thaa ii ukwigua antu baria bakuuma naara uria side ya Imenti, batwira atia? Batwira bo ibatwete support, tukaria antu ba kuuma Embe. Na batwira bakaumba kwithira betwatira. Kwethira kwa unfortunate muno kura inya imwe ndene ya Igembe South ikebaeba. Bwana Yesu asifiwe. Anenkeretere, aria atunenkerete milioni 500, tumbe igwakirwa cibitari, tumbe ikwongera itanda ndene ya cibitari cietu, ikenda twethira tukuthirania na cibitari cietu cia level 4, ciumbe igukirwa cia level 5, level 3, ciumbe igwitia cionthe, ikenda tumbe igwikira infrastructure ndene ya cibitari cietu. Antu betu, let us support our governor, nontu nakuthithia mantu jamega. Na ingucokeria Ngai nkatho nontu bwa support ira tukwona, nontu bwa thiri ira twinio ndene ya county, nontu bwa ngwataniro, nontu ara kwina ngwataniro nio Mwathani aracia itharimo. Na kuuma twikwambiriria twikuyukia thirikari mieri 3 ithiri, twithirite twina ngwataniro, nitwonete itharimo bibingi na ntibiariria nontu bukwigua atongeria baria bangi bakiaria, kandi bwire aki antu ba Athiru, oleriei nteto iria Mwathani etite kukwithia. Mubunge wa Igembe South John Paul Mwirigi noe atharikira rutere ruregani na thirikari, akiuga kinya atongoria baba baumite ntere ino bagwatanirite na rutere ruregani batatethia antu ba ntere ino igita riria barari thirikarini, na kou akathi na mbere kugwatira thirikari ya Daktari William Ruto. Muntu akianjiriria kurwa na William Ruto, muntu arirwa William Ruto nontu bwa interest ciawe wengwa. Nontu uwe ukaewa ngui miaka 2, na uti muntu umba kwithira akiona matunda kuumania kiuwe. Inya ukaugwa kwi thirikari ingi witite kwithirwa icwa, wicwa thirikari iu, antu bationa matunda miaka 2, bona matunda kuuma kindi. Bwana Yesu asifiwe. Bauga, iyachirie ku? Iyachirie kithanene? Iyachirie kithanene, iteta ciathe? Bwana Yesu asifiwe. Na ndibwire President William Ruto, i president focused. President ukwenda kumba kwithira ekuria nthi yetu ya Kenya. Na ndibwire, antu babaingi mea batiendaa kwaria uma nontu muntu interest iria akamatite ni interest yake wengwa. Thaira ura uwe wikuo nukwenda kwithirwa ukiringirwa makofi mono, lakini thaira utikuo nukwenda antu bangi nabo bata njira. Na thaira ura antu baa baata njira, uti anything bakumba kwithira bakibenefitia uwe kaa kuumania uwe utongoriene bwaku. Biria antu bakumba kwithira bakibenefitia bio, kana ukibenefitia bio, ibira umba kwithira wisukuma antu, bakaumba kwithira bekuretera kuuma ki the other government. Na ikio tumi nkubwira, uni, Thirikari iria urandi i thirikari ya William Ruto. Nkiendelea kwithira ngisupport William Ruto, nontu no support wananchi bakwa kimaendeleo. Na inya mwaka wa 2027 yokinya, nkethira ngisupport President William Ruto. Bwana Yesu asifiwe. Bwantete twendelee support President William Ruto? Nontu ena mubango jwa uchenjia Kenya. Bwantete twendelee support William Ruto? Tamu ijile? Tamu ijile? Nontu tuti tayari with opposition. Antu baria bangi barikia Mount Kenya ki opposition. Kuma Athiru Gaiti, Igembe South, Peter Nicholas Chabari.